Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mane dujja Rohingya bái boin, onora beggún keén asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó siyót gom asó. Allah dile, Allar rehmote, onorar dua borhote añí gom así. Toi añí bout din bade onorar samne ekkán video loi aiccí. Etodin añí video banai no fari, 2-3 din bóla fán. Ekkini gorí busy accílam de yíanolla. Toi añí onora beggúnolla, añí zennó niki English speaking course mani goráir onorare, onorar muttún. Aijja class 5. Añí sair din, mani day 1, day 2, day 3, day 4 already añár channel or mazé, añár page or mazé upload asé, onora zai sai faribá. Toi aijja añí day 5 loi aiccí. Aijja añí day 5 mazé beci important onorare deháiyum, beci, beci hoite beci zoruri. Onora zodi video gán lop faiyó hoile, ekela gorí, honikka nai de endilla zagar mazé, ar video gán lamba óibo kini gorí, onora video gán cúruttu loi akéri foijjonto saile, onora 1000 foijjonto sentence cíki faribá, 1000 ottún beci sentence onora banai faribá nize bade. Toi onora añí request gorim de video gán alok gorí cúndor gorí saibálla kucíc goríyo. Toi video gán beci deri no óite cúru goijjum. Toi zeéndilla niki añára tin dhoilla sentence foijjí, tin dhoilla hondilla hondilla, uggwá affirmative, affirmative mani positive area, ehón soler de endilla hotá. Zeéndilla niki añí onorare ekkán example dehái, onorattún yad aibo. I am a teacher. I am a teacher mani yián affirmative. Añí uggwá mastor, óine no? Toi zodi ke añí uggwá mastor no, negative bana forer ki lagai dim? Subject uggwá lagai dim. I am not, I am not a teacher. I am not a teacher. Añí uggwá teacher no, not lagai dim añára. Toi añí uggwá teacher niki endilla hoile, añí uggwá teacher niki interrogative. Am I a teacher? Am I a teacher mani añí uggwá mastor niki? Am I a teacher? Añí uggwá mastor niki? Toi onora beggúnore endilla tin dhoilla banai dehái no. Toi WH family, WH loi banai dehái. Toi aijja ki deháiyum hoile, aijja añí agottún iín uggwá revise goijjum. Agottún iín uggwá, iín loi hodún sentence banai deháiyum. Yad aiyé fán uggwá. Toi añár fúañti fúañti onorattún hoó foribó. Añára lekíle no óibo iín. Añára etodin bout lekíyo, bout dhoronottu cíkiyo. Toi ek lombor añár target yián óilde speaking English course ibá A to Z cúruttu loi akéri foijjonto cíkon. Toi añár fúañti onorattún hoó foribó. Toi añí ekkán ekkán mani entún ek dhoilla sentence uggwá ekkán ekkán mani fañsó fañsó banaiyum. Onora lekí loile loiyo, screenshot loile loiyo, añí ettún endilla gorí loi aijjum bái. Onora ere táibo de iín screenshot loi bade baad me lekí faribá. Toi añí cúru gorí. Cúruttu loi mani uggwá ekkán loi negative ó banaiyum, positive ó banaiyum, WH family ó lagai dim. Toi bade añára age zaiyum. Cólo, cúru gorí. Toi zeéndilla niki ebbe agottú añára ibá loiyum. Sob simple gán loiyum. Zeéndilla niki I loi loi de, añára agottú I loi beggún banai feliyum. I loi e tinuwa banai feliyum, WH family ó banai feliyum, I loi. Eddur banaiyum, eddur banai bade añí engori loi zaiyum bái. Onora yián photo mari loiyo, photo mari loi bade lekiyo. Kiyólla añí ehón ehón buzai feliyum de yíanolla. Toi cúru gorí. Agottú I loi ki loiyum? I loiyum, I subject. I am good. Añí bála. Toi añí gom no endilla óile, I am not good. No, entú uggwá word loi, beggín ek dhoilla no loi, entú uggwá word loi añára. Rich mani tuáñgor. I am rich. Sorry, I am not rich. I am negative loi fordá hottún. Foila ki loi? Subject plus verb uggwá loi, am loi, añí ói. Good mani bála, añí bála. I am not good. I am not rich, añí tuáñgor no. I am not rich mani añí tuáñgor no. Yá dui dhoilla óiye no, I am not ibá goille no. Toi yá ibá lagaiyum. Añí to, añí uggwá, añí cúndor niki? Endilla óile ki gorim añára agottún? Verb ore agottún dim. Am I handsome? Am I handsome? Añí cúndor niki? Toi yála WH family lagaiyum. How? How mani hondilla? HOW, how? How, entú uggwá, hon uggwá word loiyum. How I confidence? How I confidence? How I confident? How I confidence endilla di fari añára. Confidence. CONFIDENT, confidence. How I confidence mani añí hondilla himmot wala. Hondilla confidence añí. Who mani hon? Yián no dim. Where? Where mani hore? Where I am. Añí hore. Where I am. Añí hore. Where I am. Añí hore. Toi why. Thík asé, onora eddúr screenshot loi felo. I am good mani añí gom. I am not rich, añí tuáñgor no. Añí iín loi banai diya. How I confidence, añí hondilla confidence wala, añí hondilla cokti wala, añí hondilla himmot wala. Where I am, añí hore. Toi iín onora sai felo, iín loi banai do goi bale. Toi yala añí buzai felim iín, añí buzai felim iín. Te añára ar uggwá banaiyum de, mani iín beggún milai bale, yala he illa milai ar zonolla. Añára zodi ar zonoré hoi, añára ki hoiyum? He hoiyum. He. He is teacher, ite uggwá mastor. Tuáñttú zodi illa hoito mone hoó. Yá uggwá YouTuber no illa hoito mone hoó. He is not YouTuber. He is not YouTuber hoiyum añára, no? Toi zodi keén hoito mone hoó, ite uggwá, ite alsi niki, lalci niki, lalciré hoó de greedy. Ite lalci niki illa hoito mone hoile, ki dim añára uttún is dim, is lagaiyum. Is he greedy? Is he greedy? Ite uggwá lalci niki? Lalci ore hoó de mane tiyalla lalos goron, gelo lalos goron din ore hoó de. Tar ekkán sai mara. Yá WH family istemal goijjum. WH family, how mane hondilla. How he is innocent. Innocent ki ore hoó de? Añí yar age hoilam innocent. Innocent mane nakosur. Ite hondilla nakosur. How he is innocent. How he is innocent mane ite hondilla nakosur, illa hoiyum deri. Tar kase añára why mane ki olla? Why, WH family, why? Why he is hungry? Why he is angry? Ego gussa ki olla? Why he is angry, no? Toi arekkán where loi loiyum, where. Where mane hore. Where he is confidence. Where mane hore, he is confidence. Mane yá uggwá hore confidence hoi deri. Mane yá uggwá hore himmot wala. Confidence mane zeilla niki cokti wala. Endilla hoi faijjum añára. Ino onora photo mari lo, onora lekí bade ekkán note banai rakíyo onora. Thík asé, añí ino buzai feliyum, onora screenshot loiyo buli añí aca gorí, yá añí buzai feliyum. Toi yala añára mani I loi banai, amoto he loi banai, ya she loi yó zodóilla gorí banai, añára mani she loi yó zodóilla gorí banai daháiyum, onora zodóilla screenshot loiba, photo mari loiba, onora lekíballa, toi uggwá practice ói zaibo. Toi ar uggwá she loi daháiyum. She is a doctor. Íba uggwá doctor. She is a doctor. Íba uggwá doctor. She is not doctor. Íba doctor no. She is not doctor, íba dhoktor noó. Eilla hoito mone, íba dhoktor né ki, eilla hoito mone hoilé is, is or agottú lagaiyum, is she a doctor? Íba ki dhoktor né ki? Is she a doctor? Why mane kiyólla? Íba dhoktor kiyólla? Why, why mane kiyólla? She is, why she is a doctor? Íba dhoktor kiyólla? Hondilla dhoktor eilla hoilé how. Añára aksar hoi hotá yián. How. How mane hondilla. How she is a doctor. Íba hondilla dhoktor. How she is a doctor. Íba hondilla dhoktor. Where mane hore. Where she is a doctor. Íba hore dhoktor. Where she is a doctor. Toi onoráre añí aró hodún sentence lekí dahái, onorá yiáno photo mari lo, toi onorá note or mazé copy gorí lo. Toi añí yiáno buzái feliyum, kiyólla time beci ói zaibo de yiánolla. Onorá photo mari loi bóli añí aca gorí. Toi yían añára giya loi bana feli. I loi, she loi, he loi ó. Dunúwa bana feli no, it. Yá it uggwá táke no, it. It mane yían eri. It is good mane yían gom. Yían gom no óile óile. She is, añára she tolla estemal goijjum de it ore. It is not good, yían gom no. Yían gom no. It is not good. Yían gom no. Jinis saman olla estemal goijjum de añára. Hono ekkán ciz olla. Toi yían gom né ki? Is it good? Yían gom né ki? Is it good? Yían gom né ki? Yían gom kiyólla? Why? Why is it good? Yían gom kiyólla? Why is it good? Yían gom kiyólla? Toi yían eddúr lou de onora. Toi yían it or gán eddúr foto mari lou. Toi foto mari loi bóli aca gorí, há, yar ekkán sai. Toi onorare yían daháim de añí, we, we mane añára, añára gó, fotafot lekí onora. We are student, añára iskul fuain. We are student, añára iskul fuain. Toi eilla hoito mone hoile, añára iskul fuain no, we are not student, we are not student, we are not student, añára iskul fuain no. Student. Añára iskul fuain né ki, eilla hoito mone hoile, are we student? Añára iskul fuain né ki? Are we students? Añára iskul fuain né ki? How mane hondilla, how we are student, how we are student, añára iskul fuain hondilla. Why mane kiyólla? Why we are student, añára iskul fuain kiyólla? Toi onora eilla WH family ó include gorí fariba, estemal gorí fariba. Toi yían foto mari lo onora. Toi yían añí ine buzái feliyum. Yían they uggwá táke, they íba daháim, they. They mane ítara. Ar zon, ar hodún olla. They are ki diyum ento, hono uggwá word sai mane, honest, honest imandar. They are honest, honest, ítara imandar. Ítara imandar. Ítara imandar no engelle, they are not honest. They are not honest. Ítara imandar no. They are not honest. Ítara imandar no. Ítara imandar né ki, eilla hoito mone hoile, are they honest? Are they honest? Ítara imandar né ki? Are they honest? Why mane kiyólla, why they are honest, ítara imandar kiyólla. Why they are honest, ítara imandar kiyólla. How mane hondilla, how they, hondilla, how they are honest, ítara hondilla imandar. How they are honest. Te onora ibá foto mari loi buli añí aca gorí, ibá onora foto mari loi, in leki fariba onora. Sentence, añí hodún banai dir, onora yó banaiba, in loi, endilla gorí gorí. Añí to uggwá word di de, ere uggwá word dile 10 gonta ói zaibo video yián olla. Yá to beci lamba ói zaibo video. Añí aca gorí onora bore no. Toi yá saiyum de añára, yá añára in banai zai niki goi. Toi añára fisor gin sai de, yá aijja istemal goijjum de añára. In de añára etodin istemal goijjí de, mani, ehón accíl de in. Toi añí forai de in, toi añí next video zenno banaiyum de 6 or mazé video lamba ói zaibo de yián olla, aijja mane eddur loi onorare video gán hótom gorí, kiyólla hoilé añí zoldi tú zoldi hailla bútore areggwá video loi aiccúm onorar samne, zenno niki añára istemal gorim de tense, tense mani ói gil goi de ham in, past tense or mazé zedún ham ói gil goi, in loi añí onorare istemal gorí deháiyum. Kiyólla hoilé video beci lamba ói zaibo, yián olla onorattú no boring feel óibo. Toi zendilla niki añí video areggwá loi aiccúm incállah hára, video ibá bade areggwá ek din bade dáliyum, mane aijja zodi ibá dali, hailla areggwá video dáliyum añí hámaká incállah. Toi ibár mazé añí deháiyum de onorare, keéngorí añáttu asé, añáttu accíl, ítarattú asé, yián dehái de, ino deháiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.